Awak urang surau, awak urang pakiah, awak ustad, awak katib, awak labai, kecewa awak lah ka masuak sarugo. Kiro awak labiah cilako lo pado urang nan indak. Mau awak urang lah balabai ko, awak mah lah bakatik, lah basutek ko, taek. Taek, kadang baboya, baboya je, babuya je, Pak. Kalau tuangku, oke lah, model ambo ko biaso-biaso tuangku, iyo. Kadang babuya, dek maragoi awak. Nyo ndak tahu doh, maso awak ko urang badoso banyak, babuya ko, ayo lo, ayo, ya. Lun tantu nasib kito lai, walaupun kito rajin lah ka surau, kadang-kadang ka surau awak ko lo nan masuak awak ka narako. Kadang-kadang sumbayang awak tu nan malambuik awak ka sarugo. Kadang-kadang puaso awak dan zakat dan haji awak tu lo mamasuak ka narako. Nah, lihat, satinggi-tinggi tabangnyo bangau, namun pulangnyo tetap, salamo-lamo iduik kito tetap innalillahi wa inna ilaihi. Cubo dunsanak, sagalo kito siko, sia nan indak ka mati, cubo tunjuak tangan. Bapak Ibu, takuik awak mati? Serius lah ko? Ado nan ingin mati kini? Takuik mati? Ndak, mantap. Ado yang kini mati, ndak mati kini? Bah, jawabannyo bagus semuanya. Kalau mati, Bapak Ibu, baso awak tahun dulu lah ambo sampaian juo di siko. Apa itu yang dikatakan mati? Pulkam. Apa tu? Yes, pulang kampung. Kalau pulang kampuang, urang pasti merindukan. Urang pengen pulang kampung semua. Tapi siapa yang cemas? Siapa yang susah pulang kampung? Jawabannya adalah orang yang tidak punya bekal. Ingek tu dunsanak, kecek-kecek kito ya. Orang pengen semuanya pulang kampung. Orang pengen semuanya kembali kepada dasarnya. Tapi orang yang cemas, orang yang takut adalah orang yang tidak punya bekal untuk pulang kampung. Teleponlah anak mak di Jakarta. Nak pulang, ayo. Pulanglah. Anak urang ka pulang buninyo, urang ka pulang basamo bagai, waang ndak pulang, anak mama, anak amak. Sia namo anak awak tu, se? Tu Joko, ayo, ndak pulang, Joko. Joko Tingkir namo. Ndak Jokowi, Jokowi tu presiden tu. Ambo lah barakali baliak-baliak ka Jakarta, ndak ambo basobok gaek tu. Tah dima-dima gaek tu tingga. Lai basobok patang ko Mahfud MD, sobok di Istiqlal Jakarta, sobok ni. Anan si Ajo, ko yo ndak usah. Ajo ko. Orang Pariaman. Ajo anak awak dunsanak di telepon. Nde, Amak, ba awak ka pulang, Mak. Payah bana kini Jakarta, Mak. Lai alhamdulillah, Mak, corona yo lah abih dek Amak, manggaleh lah mulai, tapi jo alih pas-pas jo nyo, Mak. Mungkin ndak pulang ambo rayo doh, Mak. Nah, inyo pasti pulang. Pi rayo bisuak indak. Kenapa? Ekonomi sedang susah. Iyo, Bapak Ibu? Itu nasakah urang dari Jakarta. Kalau pulang kampuang ka akhirat, kalau tibo wakatue, baiak ada bekal maupun tidak ada bekal, pulang kampuang ka akhirat gratis. Bacaannyo hanyo, "Innalillahi wa inna ilaihi ra-." Ado urang mati mambayia pado awak? Sia nan mambayia? Awak mambayia nyo, mati rumah sakik, awak mambayia, nyo ndak mambayia-bayia, kan ado? Jo ongkoh-ongkoh ambulan ndak ado nyo mambayia doh. Pangkek e mati. Cubolah minta ongkoh ke. Turun nyo dek anu tu, amang ongkoh. Dia lah pudue. Kadang manganggo. Dikabek dia. Kadang-kadang takuik, wah. La ilaha illallah. Mandoa kito ka Tuhan, ambo nah, kito alun tantu lai. Kadang kecek awak, awak kadang lah ajub dan tacengang ka diri awak. Kecek awak, awak urang surau, awak urang pakiah, awak ustad, awak katib, awak labai. Kecek awak, awak lah ka masuak sarugo. Kiro awak labiah cilako lo pado urang nan indak. Mau awak urang lah balabai ko, awak mah lah bakatik, lah basutek ko, taek. Taek, kadang baboya, baboya je, babuya je, Pak. Kalau tuangku, oke lah, model ambo ko biaso-biaso tuangku, iyo. Kadang babuya, dek maragoi awak. Nyo ndak tahu doh, maso awak ko urang badoso banyak, babuya ko, ayo lo, ayo, ya. Lun tantu nasib kito lai, walaupun kito rajin lah ka surau, kadang-kadang ka surau awak ko lo nan masuak awak ka narako. Kadang-kadang sumbayang awak tu nan malambuik awak ka sarugo. Kadang-kadang puaso awak dan zakat dan haji awak tu lo mamasuak awak ka narako. Narako tu kan duo, ado narako dunia, ado narako akhirat. Ado sarugo dunia, ado sarugo akhi. Ambo agiah contoh ciek. Ambo kan patang ko pulang di Makkah baru. Ha, pulang di Makkah. Ah, kato urang, kalau rayo haji, haji awak namonyo. Kalau ndak rayo haji, umrah awak namonyo, ndak? Ado kawan, kalau urang pulang di Makkah lah naiak haji, bapak haji naiak. Ah, kironyo nyo pai jo ambo ka Makkah, ndak naiak haji doh, umrah. Ah, baibu umrah lo urang kek naiak. Namoe, contohe Sariani. Dek ma Uni Sariani ko, Uni ko awak lah baliak umrah, baibu umrah ke awak dek an.